ូមួយកន្លែងដេសាយ highlight ឡើងច្បាស់តែសួស្តីហត់ដងធ្លាប់តែពេល live ចេញមកគឺពេលដែលកក់សក់រួចលាបពណ៌រួចតទៅពេលឥឡូវចាប់ដើម live ពីពេលកក់សក់ម្ដងតែប៉ុតកក់លាបរួចហើយតែយើងដល់ពេលដែលត្រូវកក់សក់អញ្ចឹងធ្វើការកក់សក់ជាមួយនឹងសក់ពណ៌របស់យើងចា៎បានន័យថាភ្ញៀវដែលគាត់មកលាបសក់ហ្នឹងគឺពេលដែលគាត់កក់សក់ទៅមិនដែរអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលបានណាតែនេះពណ៌សក់គាត់ពណ៌សក់គាត់គឺមានពណ៌ពេញផងគាត់មានពណ៌ប្រភេទ 3D ផងណាចាអញ្ចឹងសម្រាប់កក់គឺយើងធ្វើការកក់តែប៉ុតកក់បែបធម្មតាតែប៉ុតសក់ពណ៌បងប្អូនមួយចំនួនប្រហែលជាគិតថាពេលដែលសក់ពណ៌ប្រហែលនៅក្នុងការកក់ឬក៏អាចគិតថាពេលដែលកក់សក់ចាប់អីអញ្ចឹងណាចាទទួលស្គាល់ថាពេលលាបពណ៌សក់គឺវាអត់ដូចជាមួយនឹងសក់យើងធម្មតាដែលអត់ដែរលាបទេពេលកក់សក់មកប្រកាសវាមានការខុសគ្នាហើយព្រោះតែសៃសក់គឺតែសៃសក់មួយសៃសក់អត់ដែរលាបតែសៃសក់មួយគឺលាបហើយហើយសំនឹង highlight ចេះទៀតចឹងបងប្អូនប្រកាសជិះគិតថាអូពេលកក់ទៅស្អិតដែរក៏ប៉ុន្តែធៀបប៉ិតអញ្ចែបងប្អូនអាចឆ្ងល់ថាហេតុអីបានអ្នកលាបសក់នៅតែលាបគេ highlight សក់ហើយគេនៅតែ highlight ទៀតបើស្អិតមែនគេ highlight ធ្វើអីបើលាបទៅស្អិតបើលាបទៅប្របាក់កក់គេធ្វើធ្វើអីតាមប៉ិតជារឿងមួយដែលបងប្អូនឆ្ងល់ហើយក៏ចង់បកស្រាយប្រាប់ដែរព្រោះដោយសារតាមធម្មតាពេលដែលយើងលាបសក់ពេលសក់យើងស្អិតគឺយើងមានសាប៊ូយើងមានជាមួយនឹងការថែសក់ន្ទឹមជាមួយនឹងគ្នាហ្នឹងអញ្ចឹងមកន័យថាករណីបើសិនជាសក់លាបសក់ហៃឡាយគឺយើងត្រូវប្រើសាប៊ូឬក៏ប្រើជាមួយនឹងរបៀបវត្ថុថែសក់របស់យើងហ្នឹងហើយនិយាយទៅដូចគ្រូពេទ្យប្រចាំខ្លួនអញ្ចឹងគឺដូចគ្នាគឺត្រូវព្យាបាលសក់បែបលក្ខណៈថាមិនមែនព្យាបាលតទៅត្រូវទៅជាងឯងអត់ទេគឺយើងអាចកក់ខ្លួនឯងបានយើងអាចអប់ខ្លួនឯងបានចា៎ហើយគឺធ្វើឲ្យសក់អត់ចាប់ពាក់ទេអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកចង់ដឹងច្បាស់ថាសក់លៀនពណ៌ highlight អញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកសក់ដែរពណ៌ដិតអញ្ចឹងហើយពេលកក់ទៅសក់នឹងស្អិតអត់អីអត់ណាអាចមើលបានណាចាអាចមើលរហូតដល់ចប់ហ្មងព្រោះ line នេះខ្ញុំមានចេតនា line ពីពេលកក់រហូតដល់ពេលដែលត្រូវបតុនរហូតដល់ពេលដែរហើយហើយរួចរាល់ហ្មងចាអញ្ចឹងគឺយើងមានតាមក្បួនរបស់យើងបានន័យថាតាប៉ិតសក់ភ្ញៀវដែលចូលមកហាងយើងមានភ្ញៀវខ្លះសក់គាត់អត់លាបពណ៌ហើយតែសក់គាត់ស្អិតក៏មានដែរណាចាមានមិនមែនបានន័យថាអូឲ្យតែសក់លាបពណ៌គឺស្អិតទេណាអត់ទេសក់គាត់ខ្លះគឺសក់គាត់អត់លាបពណ៌ទេសក់គាត់ខ្មៅទេហើយគាត់ឆ្ងល់ថាសក់គាត់ខ្មៅសោះមិនស្អិតចឹងតាប៉ិតអញ្ចែសក់បងប្អូនគឺទៅតាមអ្វីដែលយើងថែរងថ្ងៃអញ្ចឹងបានន័យថាហ៊ានតែយើងប្រហែសតែសៃសក់ដែលរាប់លៀននៅលើសៃសក់យើងហ្នឹងគឺស្អិតចាប់ឯងនិយាយចឹងហ្មងព្រោះសក់គឺតូចតូចច្រើនណាស់អញ្ចឹងចាប់ចូលគ្នាអញ្ចឹងតាក់តងជាមួយនឹងការថែតាក់តងជាមួយនឹងការហើសវូយកមកកក់គឺសំខាន់ចា៎អញ្ចឹងចង់ឲ្យបងប្អូនដឹងថាតើប៉ិតសក់លាបពណ៌កដ ாய் សក់អត់លាបពណ៌កដ ாய் ឲ្យតែសក់នឹងស្អិតឬក៏សក់នឹងមានបញ្ហាស្ងួតបែកចុងសពងអីហ្នឹងគឺយើងមានជាមួយនឹងប្រភេទកក់ថែសាសក់នៅក្នុងពេលតែមួយចាអញ្ចឹងគឺយើងអាចកក់ផងយើងអាចថែសាសក់ផងយើងអាចព្យាបាលសក់ផងជាក់ស្ដែងគឺអាចបងប្អូនអាចមើលឃើញនៅក្នុងពពុះសប៊ូដែលយើងកំពុងតែអេះនេះមានអារម្មណ៍ថាគឺអត់មានតាកអីចាអត់មានតាកទេហើយពពុះសប៊ូគឺតុនល្អហ៎អញ្ចឹងពពុះសប៊ូនឹងដែរគឺវាមានទៅដោយជាតិដែលថែជំនួយសក់នៅក្នុងហ្នឹងហើយនេះហើយគឺជាប្រភេទដែលអ្នកតែងតែលាបពណ៌ជាប្រចាំព្រើតែប៉ិតពាក្យមួយម៉ាត់ដែរច្រើនតែនិយាយថាលាបសក់ទៅស្អិតសក់លាបសក់ទៅខូចសក់ highlight ទៅខូចសក់បើសិនជាខូចមែនហើយចេះតែលាបទៅខូចហៃឡាយទៅខូចមែនគឺអត់មានភ្ញៀវណាមកហៃឡាយហើយហៃឡាយទៀតទេហៃឡាយតែម្ដងហៀងហើយចាជាក់ស្ដែងដូចនៅហាងយើងអញ្ចឹងគឺមានភ្ញៀវហៃឡាយរហូតចាអញ្ចឹងចង់ណែនាំពីវិធីសាមញ្ញទេតែប៉ិតអត់ប្រហែលទេចាគាត់តែហឺគាត់តែរើសសាប៊ូឲ្យត្រូវជាមួយនឹងប្រភេទសក់យើងទៅចាហើយ
thử cho mùi nâng conditioner rồi có bà tôn nè, ốc nè, rồi thử cho mùi nâng ta dài sợ dương ta thử ạ mình chạp bẹt ta nè tê nè chạy đáy nâng nông bố sử bụi cứ tôn chân mòn hay bóng ôn ách khơi chạy đáy nâng bê đại gọt ế cõ á cứ ốc miên tê ai tê hay bà bố sử bụi cứ nơi ta khắp chân bố chờn á nè bố chờn chà hay tôn lò nè chà ảnh mơ bán bố chờn hay tôn trà hay trả lại trả sai hay lái nè bóng ôn khơi nhọt trả lại hay lái còn nó cứ nơi chờn mong tại em ở bên tẹ nè ở bên tẹ hay lái ấy nè trà nè khơi nhé dừng lụt gọi là ngày nè khơi nhọt khơi trả lại bố ớt trà trong phép bóng ôn mới tiện bóng ôn mình chẳng là đón tháp qua sọ các bạn hài lai ấy tại mơ tự ạ bà bố sử bố nó sọ ạ khơi bà bố sử bố nó sọ ạ chà bà bố sử bố ạ mình chanh bó ta tam tật tham sử đi ê chà phù hồi đại gia tật tham một phép bà dương nó cứ cầm rật tham lõ chà phê liệp tớ hay tật bà bố sử bố chà hào ấy bóng ôn bạch khoa lê mình nghe hai ơ ta nè tê bó nó ngò chà bó nó tật xa ăn chẳng nghe ta nè tê chà mơ sọ quát bí khai tê cả nơi tật xa này chà bùa sợ nên chà ok chà bà đảo mẹ cứ dợ miên thay sư bố sư bố cứ miên là hốt mòn chà sư bố cứ miên là hốt hay ở ọt miên đạch và bố hết nế chân sư mẹp ca cọ sợ thay sợ sống khăn ô chân phép mối tiệt sư mẹp bong bố na để miên sợ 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 quát miên là rõm tha ở sợ đôi tha chân hổ và phép na để ai cọ sầm anh chân hết thải xa sọ ba nó không pê tẩm muối á, chả con anh mà cọ xạ nó pha sần sô sờ lòn dương men thổi dương miên chỉ bập hết chốt chốt cọ sọ, chả chốt sụp bù cọ sọ, nè dương miên chỉ chốt sụp bù cọ sọ nè, sầm mẹp ao ở bong bón cọ, chả nè ní cứ sụp bù, chả ní cứ sụp bù cọ, hai bắp tọt méo, ní cứ chia bà tồn trà conditioner bó sử dụng năng mộng chẳng bà phết mà chốt ní cứ ai chia ba sọ để ngột khôi cho ai bàn hay bà sân chia bóng ôn miên là rõm thao chẳng đăng tha ta phải cọ sử dụng năng tân mình đây chà ai mà cọ sọ bàn phụ ấy để xa ta dương miên lụa hay cả dương miên cọ sọ ai phía nhiều này phụ mà này thành trẻ bà sân chia bóng ôn miên là rõm thao lại cọ thử rồi có kết thắng cọ tứ khai kinh lô rồi ấp tôn đôi dân giấy cha ai mà cọ bàn ai cọ xạ nó hang men á buổi rồi lại ca cọ xạ cứ dân cha xì và thay em thì lỡ thay cọ thòm nan tê kì chẳng ai cọ tao mà đong méo cha bà sơn chỉ miên là đóm thà cọ mà đong hay miên là đóm thà u ấp ấp tôn ấp là lốn rồi cọ ấp miên bà sơn tập phim ấp lại ấy tên bạch tinh của bàn này cha cọ xạ bàn tiền đấy ai mà cọ xạ bàn hay mơ bà bố sư bố ấy cứ lằng tôn chẳng mòn tam bất sơ bù này cứ đặt stock du hoài chà đặt stock du bản tên du là hô tập nhiều hồ hưởng chà hai chat mà xua là hốt à lỡ tầm chỗ stock thầm ấy chẳng chẳng lại phẹp bóng ổn chịp xếp phẹp môi môi chà phẹp môi môi phẹp môi môi để quạt bắt sơ bù nâng du hoài hay quạt tay để xua á chà phẹp môi môi à hào how much for shampoo si sơ bù cọ sọ nâng cứ ta bắt thêm bắt ngày ní cứ ta bắt ở trong lụa sụp bù nó nghe bù để xa ta trong ai bong bồn mà cọ xạ sân á ai mà cọ xạ sân man ọt xí phụ ấy mẹ rõm tha lai ní cứ qua ta lai trong phép tha sụp bù châu mà đo hai xe mẹp ta lai sụp bù chạy sáng cứ dân miên ta lai sụp bù cọ xạ dân mà đo mà phay đà là xe mẹp conditioner cứ mà đo mà phay đà là được ní á chàm hay bà sân chịp tinh mà chốt cứ ta lai xam pram sự nghiệp promotion, trả promotion, pay vô mà đó ní, cứ mỗi chốt sam sập ram đó là, ta si ai ở toàn tinh của bạn này, sự nghiệp bong bóng ai ở toàn tinh của bạn này, phụ ấy ở nhóm của ta trong bằng hàng thì ca thai đã xa xó, hay bắt đầu mà cứ nhóm trong ai bong bóng mà cọ xa, phụ ấy rồi ca cọ xa cứ ở trong này chờ nè, chấp tục thay đôi bong bóng mà cọ xa nên sẽ lón thôi mà đá, trả bắt đầu mà ai ở khang dương cọ chịu mùi nóng chốt chịu ba nóng ai tứ, trả hai bà tọt máu cứ bong bóng nặng đăng bị bệnh sát tập hiệp mòn chà đăng bị bệnh sát tập hiệp phụ ấy chăng ai bong bóng cọ lên sấn chà hai bàn tinh thở của bạn này ắt bạc không ai tinh nhỉ phụ đại xe tà bà phết chốt cho bù ní bà sân chìa bọc bong mồi môi để quạt rong chăm du nắng cứ quạt ạch mơ khơi nó không lai đi bàn vậy chắc mòn chà
pua thom ot sa rou man ot bong ot ot ei on kom ot cha ta ngon kom ot ai ba san chi liep aich liep ban tae ba san chi ot keu kom kom ot ai cha pu oi thoe khang kuoy do te 3 mao cha ti 1 hay ti 2 tiet tam pat ta ngon ba san chi si kat tha sọ huin khlang eng chang te si aich phroe chi prapet thai sọ chai vuy nha cha pu oi sabu ni keu aich kọ te thoe ai sọ kat ba thoy sọ sapong sọ huin ban ka dai chị tới cọ tới sợ hiện thuận ngẹp sụp bụng nó nghe cha xin ai phở trong quanh xì cùng toàn ớt phủ để xa phu thông ở up khi đi cầm ẩn ai ớt nè xa mẹp nẹ phu thông ấy cha tay liếp bàn cha lỡ đá bê thở liêng ấy nè chân ơi ok nè mơ sợ cô đấy hay like đó cô ngon toàn chân ở đá bê thở liêng sợ ai chân ở nhóm ai mơ chưa mùi nâng ca liêng sợ chưa mùi nâng sụp bụng mòn nè, chà, tao dương mơ ca liêng từng óc nè, nè, pe đã thử tắc á, sách sụp bụng cứ ở bên khử để cứ miết là đỏm thắt tôn là lộn là o mòn, vậy ta đã stock vô ai một pe chốt sụp bụng cọ sợ nâng tâm thật châu mèo ơi, hay sao này già mùi phiêu phiêu tha pe châu sụp bụng nâng máu cứ phẹp mòn, vừa để ra quạt chăm vô, cha quạt chăm vô ai chăng sao giá thay ao tập petro má cứ thở phèp coi đây nè à lấy dân thưa ca cọ sầm ạt mà đón tiếp nơi cả lại cọ toàn buổi đại sao mà dân cọ cùi chà tập pe lấy cứ dân đo pe để dân thở cọ chà cọ kén chăng pe cọ kén cứ dân ban này thay dân liền sầm ạt ở này tập sầu ti muối để dân cọ cùi mình đang chấn chà dân liền tập ở chơi nhà sạt hai bản dân thưa ca cọ mà đón tiệt cọ mà đón tiệt này cứ tập ti pi này cứ sạt ngọn buổi đại sao dân liền tập ti muối tranh sạt hai hai dân thua ca cọ cho mùa nắng tập ti pi ni thèm ai sợ ra tại sao em chẳng ấy nè chà ai mơ bộ bút sụp bàn hay ai mơ sợ nó không sụp bàn cứ gạt miên chập bẹ tề cứ tôn là lộn mòn cát con hai van mà khai ốp sợ van gì cát con hai van và hai chị ở phèm khai chà buôn phèm khai ai ốp bàn này cát hai ban buôn phèm khai cứ ốp bàn này chà tại bà sân thì ca thay ban phi về khai cả ớt tôi ớt đá nát xí phủ ấy đã xa tạp xay nó chơi hình cuối hình du đi ớt bay mau nhưng cuối du đá chà chắc buôn phèm khai chạm ớt nhập ở xì xay chơi ớt ban ấy nè thân ông nhiều nè chà ớt chè thật ớt vô lôi ấy nè điện mà chân dân mơ bụi bụi mơ ô vậy tớ sụ bụi nó cuối chân cõn nè sự nghiệp ở bóng bóng nè đại trong ưu tiểu ho thang hoàng ngay nâng còn miên pa nhà hà sọ smooth sọ bài trong hay ở miên là rõm tha cọ sụ bú lăng kê là cọ ấy có hiển miên kê hai mùa thị minh thiết cứ chắp lăng phền sự nghiệp sọ nhiều nè để chắp lăng phền nhé ở anh mà xa cọ nâng phai sần sâu bên ấy hồi đại xa ta ca cọ sọ hai chìa mùi nâng ca và tôn bỏ dơn ấy cứ dương chai thaym xe bà ta bay đồ lá thaym bì lớ ấy chân mang đây tha cọ sọ bì đồ lá hay cọ cho mùi nâng sơ bụ chốt ní cư chùm này ở tài pram đó là tầng cọ tầng vật tôn ấy chàng chân cư ở ai cọ xa bàn hay sơ nhạp sơ bụ ní cư nhóm ọt đi cầm mình ai cọ đo tập bị đo mà đăng sơ tập phi ở bên phù đại xa ta cọ ta mà đo cứ đăng mòn sơ bụ ní á cọ ta mà đo á cứ đăng thà đăng ta sơ lãnh sọ lần ai ngon sơ bụ nhóm tên cọ rồi hai sơ nè sọ lãng tôn là lớn hai sọ đô láng tiệt trẻ sờ bù cọ sọ nâng á xây trong phép gì thằng ốc nia thằng trẻ sờ nhập mảnh dương dậy tập pi pa nhà ha đại sọ ngu sọ khô trẻ hay bắt đầu mà sọ bảy trông sọ ấp sầm nở hay sọ huỳnh nâng ngày cọ ta thui sọ lủng hay hiển thoáng chương môn này chấn á nè trẻ tai nam miên trong nội trong khan môi tiệt đại dương tay để chuột chia bảy trăm cho muốn nâng pa nhà ha chủ sọ pa nhà ha chủ sọ ai cọ sờ bù nâng bàn cuội đó sọ bàn lõ nè trẻ hai dậy tới mồi môi cọ rong trăm du mèn tan ta có tha bật sơ tập phiêu tập bụng ní cha tỏ xạ mặt đằng trăm phật tụ bay chỉ nẹn giấy ní giấy mấy cái đào ấy đã like video mấy cái đào ấy ấp phơi chỉ video ấy na sắp chật like á buổi đời xa trong ai bóng ôn khơi toa ca like cứ mình mèn chỉ ca thơ video té cứ chỉ ca khơi toa mòn thắt cỏ tơ mệt ấy mệt chẳng cứ phơ chỉ ca like ai mòn đồng bay ở đằng nọ mưa bập bùng sơ bụ mình thoa mặt đa tê cha sơ bù ní cọ chân ấy nè mà đọp nâng cọ ban bảo mạng khai bùa đời xa bà bú tràn hay cọ sạch ba sát lõ nè
Bọn bọn ai mà thuê ca cọ nâu fashion show bàn qua ta mau khúc xa kha bỏ dương chẳng bay xa kha hay bà tòa mơ bọn bọn dạy tha chẳng cọ sọ xa chỉ mùi nâng xa bú cứ ở bất cả lịch khăn dương thuê ca cọ sọ chun mòn hai bà tòa mau bà dân chỉ ca xa mà đông nâng miên là rộng tha play chà bênh chất chẳng tinh của bạn đây chà hay bà tha miên là rộng tha mình play tê cọ tơ đôi chả xa bú thoa mà nè miền ấy ớt chè bạch tinh tê chè phù đề xa thành chè bà tha cọ tới ớt play tinh thử ấy ta xạ cọ dân vàng ấy chè xạ cọ dân vàng phù ấy bay lẹ cả nạn ấy cứ chăng ao ấy sọ xa chăng ai bóng ôm mình sọ xa ta bất xùa lắm nó không cá thai sọ bà dân chỉ dương cất tha sọ dương quả tà lưu bịa tha thai sọ chờ tại ta bất thiết bất xùa bú cọ sọ cứ ở miền ấy bộ bà sọ tôi bây chỉ dương mình cọ sờ bù nâng cả dương thời cọ sờ bù xe này chân dương chân này bị cọ được cái nìa chân hai đấy cả dương mình tới dương sờ bù cọ sọ nè đài à chui chia ba sọ nó không bị cọ món chân dương chân này bị trờn chân này bị trờn chân khơi nhở thà sọ nâng bị và tôn hao cọ hao tới mấy phù để xa sọ nâng qua khang hay miên sỉ đi tiệt chân mà sân chỉ chân khơi chạm ao cọ và tôn hao chân tới plom sọ đằng này nè chà à là dân chập đàm thừa ca bật tôn đấy nè tò chân chầm mơ từng óc nia tha bật tôn tới mịt đai nè dài sọ chà chỉ cặp bông thừa ca bật tôn hào ấy nè tôn lọ nè chà nè mùi đồng bậy ai quạt mơ khơi tha việt nè nằng nè chà mùi muối đồng bởi em mơ khơi nhở cả lạp cả lành sọ ở miền hải lai má ai quật mơ thà ta say sọ hải lai mịt đài chà nè bóng ôn khơi nhót nè cứ nơi khăn conditioner bó ơi chột bó kê nâng chà khơi nhé xong bay ta cả lành đài miền bỏ sọ cỏ lủng đài chà vậy tớ mình mẹn chế ca thua vì tớ ô tế hai còn mình mẹn chế ca lụa sơ bù bài lẽ cả này ai bóng ôn tớ lẽ lệch tinh ấy đài tay quả tha chế ca chạy đùm lệch muối đồng bấy chăng ai bóng ôn mơ khơi tha ta ca cọ sọ đời ca thai sọ nước nông phê cọ nâng cư được biếp mệt hai môi bên tiết bóng ôn ai mà xa ba ná phụ ấy đã xa tại dương miên sơ lõn tòa chăng bóng ôn ai mà xa bàn ơi xa hao ấy bên chất chẳng tình chà ắt bạc không tệ xa hai bên chất chẳng tinh bàn phù để xa tạm bật tập hoa lắm nấy cứ sợ tà chia bật tập hoa đài chùm nến nhẹ chùm nến phở mòn chân cứ phở tơ lơ tà sai sợ đài miên pa nhà ha cứ ban lọ lang vinh chứ ra ơn chà thầm tà cọ lơ tà bổ ngá cọ lọ mà vinh mà chân cả lạp cả lạnh hài lai á quạt mơ mà đón thiệt mát chà nè bóng bốn nè ok khơi nhé chà làng ở lông chẳng mong tao hay cho bố sợ mở miên chùa bố sợ ai quạt mở chà cho bố ai mở phú ấy thở ca ai mơ chạy sài chà ok nè tao sai sợ nè rồi nhé miên mẹn tha ớt chú hề chú tại đôi mà bà hai chìa bị bay tao sai nê ca ở cọ sợ chẳng chìa được hello chà ớt xì vá cho đọc nông mình ớt xì vá ok chẳng nhung tới đó mà đó tiệt vừa mình ắt miên sẽ về đặt mình tỏ liên sọ chập đam liên sọ ai chà mình ắt sẽ về đặt sẽ về mồm tỏ là dân chập đam liên sọ hao ấy chà chân nè cả bánh tật liên ạ ta vẫn đơn giấy chân mong phôn ai trong này phê là cọ sọ đôi chả cọ sổ bù thò mà đa chân có phần tay ở sổ bù nít vi miên và sơ tập hiệp sơ ngẹp chuối sọ dương bán trởn chân mà sân chỉ dương cọ sổ bù nít smile dương cọ phong smile dương up cho mà sân phong smile dương thai cho muốn nâng sổ đúng tiệt chân chân đánh phê trởn nè chà chân đánh phê trởn ở lấy dương phong thua ca liên sọ chập thổ sọ mùi mở ai khơi nhờ tích mẹp tớ say sọ mệt nè nè ạ chà thế tớ say sọ chà sọ mình đạch xe vả châu mà cứ nông những chở phê chỗ đạch xe vả đạch wifi ok chà chẳng bóng ôn thọ tớ khơi nhô chà phê plom sọ hai sọ pua mệt em mệt chân á nè ta đại ban khơi cho mùi nồng ca cọ e cho ngày này like video này cứ video cọ sọ chà video cọ sọ mà đòn nấy
cha dương liêng sầm a đại sát cha chanh bị sáy cả ba dương máu ok hai bắt đầu máu bạn dương thua ca plom nó khèo chẳng bóng ôn ai chăm mỡ chân mùi nâng ca plom mỡ tha pê plom hai mệt đái nó cha chẳng đấng tha plom hai sọ thoáng sát đó thuế sọ quát cầu mèn chia nhẹ sọ thoáng ngay đây cọ hai tỏ kịp sọ quát năng ngỏ sọ quát năng cọ tỏ kịp và dân chỉ ắt kia sọ sầm pô nghe thuế sọ quát khè cha chẳng ai mơ bàn chẳng tí tiết chẳng mơ ớt sợ phần man mong hỏi vòn ớt sợ bay mong xây ai chờ bột khinh môn á chà bột khinh môn phẹp môn mà mong phí máu rồi có phẹp môn mà ngảy mèo toàn cho nhân thua ca ở chà chụt sợ hào ấy chà dương liêng xa đây cho nhân thua ca chụt sợ ấy chẳng tỏ chẳng mơ từng ọc ní á thật đó bị plom lỡ ấy nè chà đó bị plom lỡ ấy tỏ chẳng chẳng mơ tha mệt đài ok em bạch chẳng bạch liệp sổ rủ mấy nè phù đề xa chẳng ơi bọn ôn gọt mơ tha ta ơi mạch đai anh chẳng á mạch liệp sổ mày mặt lông pi nẹ mắt pi lông pi nẹ mắt xì mẹ lấy dương thua ca ở chọc sọ hào ấy nè chà chọc sọ nguồn chẳng và to bị nâng máu cứ dương chọc đạo đó về lông mày ớt thổ ăn miên tam tà lại xì miên bị ha sắp tới ba sắp lửa lá thân nam à là mòn bị ha sắp tới 80 đô la tham ăn là món tam sọt flavor bộ ớt collagen tại lại mà rồi ha discount nó xong rồi nè cha nè sọt quạt đấy về tại lẽ mau ạ cha sọt đấy cọ ha cứ tại lẽ mau anh chân mỏng ăn miên toàn sệt đấy nè cha nít đai đai của vi cứ vi tổ online mình bán chơi cá cắt to vi tổ ấy nè cái lại quạt đấy cha nè sọt quạt đấy nó say sọt đấy giống cho bột mau á cha nè ăn miên vậy tất đau ra nè đau giờ mà tất say chà đôi mà có say đài lên lên của bạn này ta có tha thiết bất sẵn đang phê phlom hào ấy đôi kịp chẳng chẳng mơ hay ở trong bệnh dạ phép ta sạc qua đá miên ốt thoáng ấy nè sạc qua miên ốt thoáng ấy chà ốt thoáng mạch bán sọ ở viên sĩ đi chẳng chà trong sạc qua cửa miên ốt thoáng tề quát cron đẹp ra sử bủ nâng tay quát mến ra tập tả lực thì mua gì quạt ban cọ sờ bù nâng ba hai chị dẹp pe đôi chị cả lạc hai hồi cha sờ bù nâng quạt thở ban cả lạc hai này cha chẳng ngờ sờ mẹp ca thở bọc quạt pin mà đong cứ sợ lủng tơ mỏng ấy cha chẳng ai bong ôn mờ tam phất ní quan để chị ca chay cầm lệ muối sờ mẹp bong ôn từ ngóc ní ai mà xả là bong cọ ban mơ cả lại hay like qua đó là mồm nè cái tay sợ hải lai ấy cái tay sợ hải lai cứ ngoăm ngổn chà sợ mơ bỏ sợ lênh lênh sợ sợ có lên sẵn mơ bỏ ấy sẵn mơ bỏ ấy thì ăn hết rồi không hiểu tay luôn rồi nè sạt à vậy ta tay sợ đây ốt chân á thằng phư mòn
ียงคลังที่ใหญ่จะจัดไลน์ไอ้ไงจ้ะหัวยืนโอเคจะถือว่ายายสะอาดอ่ะล้างหรือวะล้างรถล้วงหมองไงสะกดแถฮะนะใครยังเหม็นคือยังเหม็นอาเป็นทัวร์ไอ้สาวบางคนเคยหยาดกว่าแต่ก็ให้หนังประต้มไงอัดเมียนต่างเรียบสรมเด็ดผัวไว้คลายคลายแค่คลายกระทำไอ้เมาปีสรมไอ้จังหมันสะหลงไอ้จังแฉนจังคือยังอัดเมียนเรียบสรมเด็ดเหม็นหนังดำสันมูไหมไหมสันมูมาจังจำเมอร์สะจำว่าได้ไงจำตอนนี้บองจำเฉลี่ยมาเรียบจ้าเนี่ยโอเคจังบองโอนเคยไงเหมือนนั่งอ่ะคือวีดีโอตั้งปีเป้จับตามเกาะรอโฮดจ้าไลน์ตั้งปีเป้จับตามเกาะรอโฮดดอลเป้เกาะฮาวิพลมสนวดอัดมีนตอนเกียบเตให้ส่งไปแต่สรมก็อัดมีนปลาได้เหมือนนั่งอ่ะจ้าส่งไปแต่สรมก็มีนปลาได้ให้จังแผลบองโอนแทนแจ๊สก้อนนะกะเกาะประเภทสบู่นั่งสบู่อ่ะเกาะดอลมันหลังไงก็อดสะอาดดอมาหลังนายบ้านในทาสะกัดคือจะสะสะโปงสะได้อดถวงไงเพกัดกะสะตะบงมาดองพี่ดองตะบงวิหีบเจียงเลือกเอ๋ยสะกัดใต้มันเหม็นดอถนัดถวงจังไงนะจ้านี่คือเดาซาแต่กัดเกาะบ้านหมานดองไงจ้ากัดเกาะบ้านหมานดองไงจังสะกัดคืออาหลงสะอาดจังมองเกาะมาดองสะอาดเจียงมาดองเกาะมาดองสะอาดเจียงมาดองโดยยมไตจะแผลจังคือจะประเภทเจียบแบนหนังเกาะนักน้องเปย์แต่มวยมองประเภทสบู่นั่งไงจานจังคือสงบบองโอนแต่อัดเปย์บองโอนอัดเปย์ไทยบองโอนไตแต่ทั่วการมาไงมาไงโดยท่าฮอตเนยโหแต่เปย์เฉลี่ยไทยสองแบนนะจ้าคืออัดเผื่อแบนผู้ไอเดซ่าตาแกเกาะสบู่นั่งตัวเจียมวยนังกากะสบู่ดาไตเทียคือยังจะไหนเป็ดขี้ก็ท่าสบู่นี่จะไหนจะไหนมวยได้ท่าจะไหนเจียมวยนังกาได้ยังไอพี่เจียบ้าสอนนักน้องเป็ดเกาะมองระหัสเนียมบอสสบู่นั่งคือสบู่เจียบ้าจังกว่าแต่ใหญ่เปียสบู่เจียบ้าคือบ้องบ้องมวยมวยคือกวาดบ้องปอนมวยคือกวาดใหญ่เตอร์กวาดกว่าแต่ลื้อโซเปียสบู่เจียบ้ากวาดจำยุ้ยจ้าไฮสบู่เจียบ้านี่ยมคานลุ่ยยุ้ยเนี่ยผู้ใดซาแต่ออสต็อกให้อัดบ้านลุ่ยยูเหมือนแตนคือมีแต่สมัยเผลอในขนมแห้งไงแต่บัดซันจีมวยมวยได้กวาดจังติงคือได้สต็อกยูห้าวสบู่นี่ใจอัดตอนมีนแมวเติบแต่มีนหมัดดอลเลยสมัยก้ามหมัดดอลนี่คืออัปเดตจมูกนังก้นอภิบได้ปิดแซ่เหมือนแตนจังสมัยบองบองจังพญาแซนี่เติบดำเติบบองบองหรือก็อ่อนอ่อนมวยซีถึงออกนี่แทสบู่ยังโจสต็อกวิ่งห้าวจ้าจังสมัยซีถึงออกนี่ได้ร้องจำยูชาดมาพองคอลมาพองจ้าหมัดดอลแห้งฟองยังมีนใบใหญ่จังอัดมาแบนนะแจ่อไอ้มาทัวกากระหม่องติงบ้านหรือกระหม่องเกาะแปนแจ่พวกยังมีนแห้งทอมันแอไว้ไงให้ยังมีนจะมวยนังการลุ่มประจำทอมันแอไว้ไงแจ่โอเคจะเมื่อการมูหุ่นใหญ่จะสอบบักกวาดปัวแต่ดอกกอแผลแต่ก่อนเลียบยูนะก่อนเหม็นตำเลียบนะสอบก่อนนี่เนี่ยมึงเมื่อตะโกนสอบคือดอกบานผมเนี่ยสอบก่อนบานหมักไข่จ่าสอบก่อนเลียบบานหมักไข่นะแต่ปัวสะอาดนะอามินฮาวตอนแน่บองโอนเคยหยอดจ้ะให้เราเยื่อใหญ่ปีกไหลไฮไลท์ก่อนเว้ยสะอาดเนี่ยสะอาดมองไฮไลท์ไฮไลท์หลังเนี่ยไฮไลท์จังเลยหลังสะอาดจ้ะสงบโจ้ฉน้ำจันบองโอนจังทัวการมีนสะไฮไลท์เองจังก่อนไอไฮไลท์ปีปอนนั่งโจ้ขึ้นบานปวดชุกมวยปวดสไปชุกมวยตักบัดนะปวดชุกมวยตักบัดจ้ะปีปอนนั่งโจ้ขึ้นเมกบานสะอาดนะปัวบานสะอาดเหม็นแตนเอ้ยบ้องป้อนมีนจับอารามเคยเนี่ยได้มูสะกดมูแอลยัยกดอัดตังเกียบสะไปเลยพ่อกดจับมูโยจับยูมูโยมองผู้ได้แซ่แต่เนี่ยกดจับมูโยมองจับอารามมดได้แซ่แต่สะนั่งหลงหัวย่ายจังอัดเถื่อกาเกียบปะไทยไม่ให้ได้แซ่แต่เหล่านั้นคืออัดซื้อมีนเพียวนะได้กดจังมันสะเรียบเปย์ยัยกดจังมันสะหลัวสะหลงใต้มันเหม็นหีบสปาบจังเนี่ยคือยังจับมูโยมองแซ่นี่เคยหยอดจับมูยอจับมูยอมองให้สะใจมากคือหาปีโกสะอาดติดโอ้ยใหญ่เตอร์กาไลนี่ก่อนแต่จังไอ้บองโอนมือปีประสัตเพียบบอสบูแต่เจ็ดสไนค์มือกอดขบขวานแน่จ้าต่อบอสแซ่จ้าก็ตัวแต่บอสแซ่มองจ้าให้จมูกนังชดประเภทชดนี่เกไปยังสะเลือดสะเพียวบองโอนจำไหนแต่ปรามดอลแต่งเกาะแต่งประตุนคือหมอแซ่ปรามดอลแ
สอดสะอาดอ่ะหลงจังมองจ้าហើយចាំសម្រាប់ចិត្តថាចង់ទិញអត់ក៏បានដែរចាឬក៏គាត់តែចង់មកកក់នឹងហាងក៏បានដែរព្រោះយើងមានសេវាកម្មកក់ជាមួយនឹងឈុតនឹងឲ្យហ្មងចានេះអូយអើយមានសវូនឹងនៅផ្ទះហ่าដូចមានថ្នាំព្យាបាលសក់មួយដូចមានគ្រូពេទ្យមួយចាំព្យាបាលសក់ហ្មងហ៎ហើយមិនបាច់ចាំបាច់បារម្ភខ្លាចលេងពណ៌ខូចសក់ទៀតទេចានិយាយទៅមិនបាច់ថាតែបងបងម៉ួយអូនអូនម៉ួយណាសំបីតែនេះម្ចាស់ហាងនេះចាំសាប៊ូនឹងចាំឡើងផ្ទះសាព្រោះតែសាតាសក់អាហ៊ានតាតាតែកក់សាប៊ូនឹងហើយគឺញ៉ាំហីមានអារម្មណ៍ថាអើយចំណាញ់ពេលអត់ច្រើនណាហើយសក់ស្អាតចាសក់ស្អាតហើយមានតងន់ហ្មងនេះអូខេចាលឿនលឿនបែបស្អាតស្អាតអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញហើយអឺមិញយើងចំណាយពេលកក់សក់គាត់បតុនសក់គាត់អញ្ចឹងចំណាយពេលទៅមូលសក់ឲ្យស្អាតនេះទៀតអញ្ចឹងចំណាយពេលអត់ដល់កន្លះម៉ោងផងគឺយើងបានសក់មួយដ៏ស្អាតទៅកម្មវិធីបានហ្មងចំណាញ់ណាចាចំណាញ់ពេលមែនតើហើយមិនបាច់បារម្ភខ្លាចខូចទេព្រោះឯការបតុនសក់ជាមួយនឹងសាប៊ូហ្នឹងគេថែរក្សាសក់របស់យើងរួចហើយអញ្ចឹងចុងសក់យើងគឺអត់មានខូចទៅណាទេចាអញ្ចឹងធ្វើការលេងពណ៌សក់ធ្វើការមូលសក់ក៏អត់ខូចសក់ដែរចាតែនតែនចិត្តហើយណាចានេះអូចង់ឲ្យមើលតសៃសក់នេះតសៃសក់កន្លែងនេះអត់តាន់អត់តាន់ធ្វើអីទាំងអស់ហើយសក់នឹងគឺ highlight CD ទៀតបងប្អូនឃើញហើយសក់ highlight CD ចឹងអត់ត្រង់មិនបានចាសក់គាត់មិនមែនជាសក់អត់ត្រង់ទេសក់គាត់នឹងមិនដែរស្គាល់ជាតិអត់ត្រង់មិនផងហ្នឹងហើយសក់នឹងមិនមែនការសក់គាត់កាលពីមុនហ្នឹងមិនមែនពេលផ្លុំហើយឲ្យលោងចឹងឯណាអត់ទេផ្លុំហើយសពងផ្លុំស្ងួតហើយក៏សពងដែរតំតាបានប្រើសាប៊ូនឹងមករយៈហ្នឹងគឺសក់អលងស្អាតហ្មងដូចគៀបសំបីតែបុគ្គលិករបស់ខ្ញុំហ៎សក់គាត់ដែលសពងខ្លាំងណាចាឲ្យគាត់ប្រើតែម្ដងពីរដងណាឡើងជាប់ចិត្តហ្មងជាប់ចិត្តដល់ថ្នាក់ឥឡូវសួរមេថាអើយចង់ទិញសាប៊ូសួរមេចង់ទិញសាប៊ូទីតាំងនៅណាបងទីតាំងយើងមាន3សាខាបងចាចាំចាប់ লাই ខ្ញុំផ្ញើ location ឲ្យណាណាស៊ីណាចាំចាប់ লাই ខ្ញុំផ្ញើ location ឲ្យនេះកន្លែងនេះកន្លែង highlight ចាអឺឡើងសមូតចឹងហ្មងណាស្អាតមកទំហឹងតែនតែនអូចិត្តប្រចប់ហើយចាចិត្តរួចរាល់ហើយអូខ្ញុំភ្លេចប្រាប់គាត់អូខ្ញុំភ្លេចប្រាប់បងប្អូនសក់គាត់គឺជាសក់មានអង្កែហៀងហៀងអន់អង្កែឥឡូវអន់អង្កែឬគាត់និយាយអន់អង្កែអឺតាប៉ិតសក់គាត់គឺជាសក់អង្កែតែអង្កែគាត់អញ្ចែមែនអង្កែទាំងផ្ទាំងឯងអង្កែគាត់ហៀងច្រើនហើយទូចហុយហុយចាបងប្អូនណាដែលមានអង្កែហុយគាត់យល់អ្វីដែលខ្ញុំនិយាយអង្កែមែនទាំងផ្ទាំងឯងតែហុយអឺសក់គាត់ពេលកក់ហើយឥឡូវកាត់បថយចាកាត់បថយបានច្រើនហើយពេលកក់ដំបងខ្ញុំជឿថាបងប្អូនគាត់និយាយថាកក់ដំបងបែកក្បាលគឺស្អាតចឹងហើយអឺតាមពិតកក់ដំបងគឺស្អាតចឹងហើយតែបើសិនជាសក់ណាអង្កែខ្លាំងកក់ដំបងក៏នៅអង្កែជាប់ក្បាលដែរព្រោះអីនិយាយទៅគឺពួកខ្ញុំស្ទះហើយខាងផ្នែកសក់ចាអឺមួយថ្ងៃគឺកក់សក់មិនដឹងជាឲ្យភៀវប្រហែលនេះឯងចឹងតែសាយសក់មិនក៏ពួកខ្ញុំជួបដែរអឺសក់អង្កែខ្លាំងដល់ថ្នាក់កក់ហើយចឹងនៅអង្កែជាប់ក្បាលទៀតចាតែសក់គាត់ឥឡូវកាត់ថយអង្កែណាបាត់ច្រើនមែនតែនហ្មងអង្កែសម្រាប់បងប្អូនណាដែលបញ្ហាជ្រុះសក់បញ្ហាអង្កែមកកក់សាកមកអឺនិយាយទៅគឺអត់ចង់ឲ្យបងប្អូនទិញសាប៊ូហ្នឹងនៅក្នុងពេលនេះហេព្រោះដោយសារតែកោបំណងគឺមិនមែនដោយសារតែ লাই នេះដើម្បីតែលក់ឲ្យបងប្អូនយកទៅកក់ទាំងឈុតទេអត់ទេគឺដោយសារតែចង់ឲ្យបងប្អូនដឹងថាបងជាពិសេសម៉ួយហ្មងគឺដឹងថាសាប៊ូចូលសក់វិញចាទី1ទី2គឺចង់ឲ្យបងប្អូនដែលមានបញ្ហាសក់ជ្រុះសក់អឺស្ងួតសក់ខូចអត់សណើមឬក៏សក់ដែរសពងអត់ត្រង់អីហ្នឹងណាមកសាក់ប្រើសាប៊ូហ្នឹងចាមកសាក់ប្រើសាប៊ូហ្នឹងទាំងអស់គ្នាហើយជាមួយនឹងការប្រើចំណាញ់ណាមកឈុតប្រើបាន2-3ខែមកឈុតប្រើបាន2ទៅ3ខែបើសិនយើងកក់តឯងចាមិនមែនកក់ពី2នាក់កក់តឯងណាមកឈុតប្រើបាន2-3ខែមិនធម្មតាណាចាចំណាញ់មែនតែនអូខេចារួចរាល់ហើយចិត្តបិទឡាយណានេះរួចរាល់ឡាយអូខេចាអញ្ចឹងជាក់ស្ដែងចង់ប្រាប់សរុបសេចក្ដីមកវិញថាសម្រាប់បងប្អូនដែលមានបញ្ហាសក់មានពណ៌សក់ខូចឥឡូវបើថាសក់បងប្អូនអត់ពណ៌ក៏ខូចដែរអត់ពណ៌ក៏ស្ងួតដែរហ្នឹងបងប្អូនប្រើសាប៊ូហ្នឹងគឺហត់តែឆាប់បាត់តែមើលករណីសក់គាត់
សក់គាត់គឺមានពណ៌ទៀតចាអញ្ចឹងបងប្អូនដឹងហើយពណ៌ឡើងត្រឹមប៉ុណ្ណេះមិនមែនសក់មិនមែនសក់នឹងអត់ស្អិតទេតែដោយសារតែគាត់ប្រើសាប៊ូហ្នឹងបានសក់គាត់ឲ្យលោងចានិយាយចេះហ្មងអូខេរួចរាល់ហើយចាអញ្ចឹងសញ្ញាបងប្អូនអាចមកកក់សាក់នៅ Fashion Show បានណាចាអូខេបងចាអរគុណបាយបាយ